Россий президент пеленсе национальный политика шотышто черетан совет Йошкар-Олаште эрташ тӱҥалеш. Советын заседанийже июльын кокымшо пелыштыже лиеш. Заседанийын повесткыжым советын президиумжо палемда. Очыни, Йошкар-Оласе вашлиймашын ик темыже — регион да верысе кучемын органже-влак кӱкшытыштӧ кугыжаныш национальный политикын стратегийжым шуктымаш лиеш. Ушештарем, Россий президент пеленсе калык-влак кокласе кыл шотышто советым 2016 ийыште чумырымо. Тудын председательже Владимир Путин. Советын составышкыже национально-культурный автономий да Российысе калык-влакын моло организацийышт, шанче да экспертный сообщество-влакын еҥышт, Российысе виктерын министрже-влак, Кугыжаныш думын депутатше да молат пурат. Палемдем, тений Россий президент пеленсе калык-влак кокласе кыл шотышто советын кок заседанийжым эртараш палемдыме. Кокымшыжо Российысе нацийын ик оян улмыжым пеҥгыдемдыме верч премийлан лауреатым ойырымылан пӧлеклалтеш. Пенсий фонд клиент-влак деке шке мия. Идалыкын кумшо кварталыштыже мобильный служба республикын шым районышкыжо тарвана, палдара Пенсий фондын Марий Элысе пӧлкаже. Тора яллаште илыше да ийготыш шушо-влаклан тиде пеш йӧнан. Приёмыш чыла тӱрлӧ йодыш денат мияш лиеш. Пенсийым шотлымо, социальный выплата да молат. График почеш Пенсий фондын специалистше-влак Кужэҥер, Звенигово, Шернур, Параньга, Килемар, Курыкмарий да Советский районлаш лектыт. Оршанкысе кресаньык паша да быт тоштерысе оҥгыр-влак турист сатуш савырнен кертыт. Тидын нерген район администрацийыште туризмым вияҥдыме йодышым каҥашымаште кутыреныт. Тоштерын фондыштыжо улшо коллекций-влак Российысе да йот элла гыч толшо турист-влаклан оҥай улыт. Ончыкыжым турист сату дене пырля моло суаплыкым, услугым темлаш тӱҥалман, палемденыт туризм комитетын да район администрацийын еҥже-влак. Тиде бренд, сувенир, анимаций программа, мастер-класс да моло. Тидым чыла моторын ыштыман да туроператор компаний-влаклан темлыман. Оршанка район рӱдола деч тораште огыл верлана, тушко транспорт чӱчкыдын коштеш. Сандене тиде маршрутым Марий Элыш 2-3 кечылан толшо турист-влаклан программыш пурташ лиеш. Козьмодемьянск олам турист-влак моткочак йӧратат. Толшо уна-влакын чотышт дене ты ола республикыште кокымшо верым налеш, икымше — Йошкар-Ола. Юл серыште верланыше олаш Российыште илыше-влакат, йот эл гычат турист-влак ятырын толыт. Тиде олаш кок корно дене каяш лиеш. Икымшыже Чебоксар гочын, тиде корно кужурак, а кокымшо 30 километрлан кӱчыкрак. Но Юл эҥер гоч паром дене эртыман. Паром кажне 34 минут гоч, 6 шагат эр гыч 9 шагат кас марте коштеш. Турист-влакым тышке кугу эҥерын моторлыкшо гына огыл, тыгак оласе тӱрлӧ тоштер ден ожнысо пӧрт-влак кумылаҥдат. Козьмодемьянск олан тошто ужашыштыже кече мучко кошташ лиеш. Ты олан ик эн кугу кугешнымашыже тиде — кава йымалне верланыше тоштер. Тышке толшо кажне уна муро дене вашлийыт. Ме палена, марий калык шке мур-саскаж дене моткочак поян, шке поро кумылжо дене ойыртемалтеш, а тыште ожнысо муро дене унам вашлийыт. Тыге муро денак тусо жапыш пӧртылмӧ гай чучеш. Тоштерым ончалаш гын, тудо марий ялым шарныкта. Кызытат пашам ыштыше вакш, кресаньык, кузнеч пӧрт, амбар — чыла тиде ожнысо илышым шарныкта. Тыште улшо кажне экспонатым кид дене кучен ончаш, пашам ышташ лиеш. Кырык мары семняште всегда ылын кид вӓкш, кыштакен пӹрцӹм янгыштенӹт. Если кӱн веремӓжӹ ылте, или оксаж чӹдӹрӓк ылын, кӱн вӓкшӹш кашташ веремӓжӹ уке ылын, то уже каждый семняштӹ ылын вот техень кид доно ровотайымы вӓкш. Турист-влаклан арвер нерген палдараш да тудым кузе кучылтмо нерген умылтараш тоштерын пашаеҥже-влак изирак постановка-влакым ончыктат. Эх, ирвел, ирвел, патылат погынен шӹнзӹн, шапымеш патылым ордешненӓ. Мам, понимаю, Марья? Мами! Кай патылым! Патыл погынен шӹнзӹн, иктӓт янгыштышы уке. Сюда окы шӹндежӹ. Мам вара ротаена тенге? Ана терсе веремӓжӓт воксьок уке. Со тамам йыштылына, кудыл. Тыгай годым тӱҥ верым муро налеш. Ме палена, марий калык аза шочмо годым, пытартыш кечыш ужатыме годымат мурым мурен. Муро куштымаш дене ӱдырым налыныт, марлан лектыныт. Тыгак кажне пашам ыштыме годым мурым муреныт. Марий калык чыла йӱлам эскераш тыршен, чылажымат шотыш налын. Мутлан, марлан кайыше ӱдыр шке кид дене тӱрлымӧ солыкым ямдылышаш. Сола мычкет куза, яжо рвезет куза, яжон чиен шӹнден, шкежат яжо лиеш. Керек яжо лийже, керек яжон чийже, йӧратен попалтен ак мошто гын, иктат ак колеш. Кажне тӱрым шонен, эскерен тӱрленыт, вет тӱр айдеме нерген каласкален. Тӱр гоч айдемын кушто да могай ешыште илымыжым, тыгак нужна але улан ешыште шочын кушмыжым да молымат ончыкта. Те тиде армарын сӱан савыц. Армарын сӱан савыцыште цилӓ вӓре анжыктымы цилӓ армарын тӹрвлӓм веле. И те ти савыцым, если лыдаш шагалмыкы, то те тиштӓкен ылеш тум ӹлӹштӓш и эхельвлӓ сагажы кечӓт. А сагажы те шӹргӹ лошты ылыныт, вольыквлӓ кыдалыштыныт, анжыктенӹт. Тиде эше чыла огыл. Тоштерын пашаеҥже-влак турист-влакым куэ кумыж але воштыр гыч тодмо арвер дене палдарат. Марина Дегтева воштыр гыч тӱрлӧ арверым тодаш изиж годымак тӱҥалын. Тидлан тудын коваже туныктен. Кӱмыжым мый шке ямдылем, шошымак ямдылаш тӱҥалам. Тӱҥ шотышто мый купышто тудым погем, сайын коштем, вара гына пашалан пижам. Тыште улшо чыла арверым шке кид дене ыштыме. Мутлан, корзинкам але повязкым ончалаш гын, тудым у технике дене ыштыме. Молан манаш гын, нуным ышташлан тӱрлӧ ӱзгарым кучылтман. А тыште улшо чыла арвер гыч мый изирак шондык дене кугешнем. Тудо мыйын кова дечын кодын. Ынде тиде мастарлык дене Марина моло-влакымат палдара. Тышке толшо кажне кумылан еҥ ты пашам ыштен ончен кертеш. Паша неле. Эн ондак материал-влакым ямдылыман, но ончымеке, пашам тӱҥалмеке, кажне ты пашалан пижын кертеш. Тыгай мастер-классым изи икшыве-влак йӧратат, но кугыеҥ-влакланат тиде моткочак оҥай. Мемнан кована-влак вуйлан ыштыме тыгай повязкым аралтыш семын нумалыныт. Нунын мутышт почеш повязка мотор гына огыл коеш, тыгак вуй корштымым кораҥда. Тачысе кечын тоштерыш ик тылзыште 100 000 наре турист толеш. Нуным ончалаш гын, турист-влак лишыл ялла гыч гына огыл, Российысе шуко олала гыч толыт. Чылан марий калыкын тӱвыражым, йӱлажым пален налнешт. Вет мемнан калыкын тӱвыраже моткочак поян. Моло-влаклан тудо чылт палыдыме да оҥай. Лач тыгай тоштер тидын дене палдара. Кава йымалне верланыше тоштер моткочак поян. Туге гынат тусо пашаеҥ-влак кызытат тошто ӱзгар-влакым погат, экспонат-влакым муын, реставрацийым ыштат. Марий калыкын илыш йӱлаж дене кылдалтше арверым перегаш да шинча сортала аралаш кӱлеш, маныт. Уремыште июль, но тидын нерген кызыт йырым-ваш ужар тӱс да кечышот гына ойла. Но кече еда але кече коден толшо шыма йӱр тыгай игечыште пашам ышташ да шкем ласкан кучаш келша. Колхоз ден совхоз, тыгак яллаште вольыкым ашныше-влак кызыт нелылык дене ваш тӱкнат, пакча саскат атыланен огеш керт. Игечым эскерыше-влакын палдарымышт почеш кызыт суткаште кокла температур нормо деч 2-3 градуслан изирак. Тидым нуно циклон циркуляций дене умылтарат. Кужу жап шуйнышо шошо да июньышто чӱчкыдын вашталтше игечым шотыш налын, июльышто могай кече лийме нерген ойлаш неле. Гидрометрӱдерын палдарымыж почеш тений кеҥеж лиеш. Суткаште кокла температур нормо деч 1 градуслан шокшырак лийшаш. Икманаш, йӱштылаш да кечеш кӱаш тӱҥалына, но изиш варарак. Йырваш моторлык да кӱшыч шыратен ончышо кече. Ятыр еҥ кызыт, очыни, лачак тыгай игечым вуча. Татьяна Сагельдина ден Ольга Ермилова мемнам арадына гоч чынжымак кеҥеж пагытыш пӧртылтат. Шукерте огыл сӱрет-семыктыш тоштерыште ӱдыр-влакын «Мемнан кеҥежна» ончерышт почылтын. Чыным ойлаш, тыге келшен толын. Тыге лачеш толмылан ме куанен улына. Кызыт уремыште кеҥеж уке манашат лиеш, а ме радынаште тиде пагытын изирак ужашыжым ончыктенна. Татьяна ден Ольга Йошкар-Олаште шочын кушкыныт. Мо оҥайже, коктынат ик корным тошкат. Ончыч Рӱдоласе художественный школым, вара училищым пытареныт, живопись факультетыште тунемыныт. Кӱшыл шинчымашым Яковлев лӱмеш Чуваш университетыште налыныт. Шымлымаш пашамат ик шанче вуйлатыше дене возеныт. Таня ден Оля пейзажный живописьыште шке мастарлыкыштым йомдарен огытыл. Мӧҥгешла, нуно тудым вияҥденыт веле. Мый тидлан моткоч куаненам. Туге гынат кызыт изирак палемдымашым, замечанийым ыштынем. Живописьыште шагалрак сӱрет, рисунок лийже. Тидым шотыш налаш кӱлеш. Живопись живописяк лийшаш. Мый палем, кузе живописьыште пашам ыштенда. Арам огыл диплом пашам визытанлан араленда. Мемнан кеҥежна ончерышке самырык сӱретче-влак нылле пленэр пашам луктыныт. Тудо Татьянан йӧратыме вершӧрыштыжӧ Уторъял районысо Кугу Кемсола да Токтарсолаште эртен. Нуно тушто ӱмаште икмыняр арня иленыт, мотор радынам возеныт. Ольга ончерышке 17 пашам луктын гын, Татьяна 33 сӱретшым чумырен. Каласаш кӱлеш, ончер ӱдыр-влаклан икымше огыл. Нуно тылеч ончычат тӱрлӧ вере участвоватленыт. Мыйын ачам ден авам Кугу Кемсолаште шочын кушкыныт. Мыйынат йоча жапем лачак тушто эртен. Мый шкемым мо шарнем, ынде 10 ий утла эре ялыште лийынам. Йоча да рвезылык пагытем тушто эртен. Шарнем, кажне кеҥежым тушко кудалыштам ыле. Сандене тиде верым радынаш пышташ шоненам. Сӱретлаш шичмем годым эре ик шонымаш вуйыштем пӧрдын. Кунам йоча годсо жапемын эн мотор вержым радынаш пыштем. Кызытат ковам дене шудышко коштмо, памаш деке вургемым шӱялташ волымо, кече лекме, кече шичме пагыт шинча ончылнем коеш. Тиде шижмашым мый тичмашнек сӱретыш пышташ тыршенам. Мастерской але пӱртӱсыштӧ радынам возымо годым сӱретче ончылно кок тӱрлӧ задача шога. Ятыр сӱретчылан пӱртӱсыштӧ сӱретлаш утларак келша. Молан манаш гын тушто шуко тӱс, а тидыже живописьлан моткоч пайдале. Ме тушто оҥай верым муын, композицийым кычална. Ончыкыжым тиде ял дене мо лиеш, огына пале. Сандене тиде ончер гоч ялын кызытсе жапшым ончыкташ тыршенна. Ончыкыжым мемнан пашана-влак, очыни, историеш кодыт. Пырдыжыште кечыше радына-влак мемнам изирак путешествийыш пуртат. Тушто кажне айдемын тӱня умылымашыже тӱрлын почылтеш. Тӱҥжӧ сӱрет-влак шочмо-кушмо верыш, йоча годсо пагытыш, рвезылык жапыш пӧртылтат. Тидыже самырык сӱретче-влакын тӱҥ шонымашышт лийын. Ялысе пӱртӱс, нимучашдыме корно да шочмо пӧрт тиде шижмашым тӱрыснек почын пуат. Тидын годымак кеҥежын моторлыкшым ончыктат. Кеч уремыште йӱр йӱреш гынат, радынаште кече 13 август марте шыратен ончаш тӱҥалеш. Лачак тунам тоштер гыч кеҥеж нерген ушештарыше радына-влакым кораҥдат. Ончаш пешак мотор, картина пешак мотор улыт. Тиде чувствуется, кузе ойлаш, кеҥеж. Шижалтеш, что кеҥеж тыште уло. И тиде чыла воспоминаний, ялысе, изи годсо илыш. Пеш сайын пашам ыштеныт, молодцы. Марий сӱретче академик радамыште. Российын сулло да марийлан калык сӱретчыжӧ Измаил Ефимовым Российысе сӱрет академийын почётан еҥжылан сайленыт. Тиде событий академийын президиумжо годым эртен. Измаил Ефимов 1997 ий гыч 2012 ий марте республикыште тӱҥ герольдмейстер лийын. Марий Эл республикын ончычсо тисте ден гербшын, район-влакын гербыштын, тыгак кугыжаныш награда-влакын авторжо. Кызытат марий калыкын символикыж дене пашам ышта. Тудо Россий Федерацийын президентше пеленсе Геральдика советыште региональный символика шотышто комиссийын постоянный членже. Измаил Ефимов тыгак этнофутуризм направленийыште тырша. Шукерте огыл тудын пашажым Бельгийысе Антверпен оласе современный искусство тоштер налын. Тушто ынде авторын 30 наре акварель пашаже аралалтеш. Бельгий деч посна сӱретчын пашаже-влак Германийыште, Венгрийыште, Финляндийыште да моло эллаште аралалтыт.